Buenos días, amigos, tengan todos ustedes una vez más bienvenidos a este su círculo de lectura. Vamos a leer y a la verga. Nota arriesgada. Templada nota que avanzas por un país de nieve y alas, entre despeñaderos y picos donde afilan su navaja los astros, acompañada solo por un murmullo grave de cola aterciopelada. ¿A dónde te diriges, pájaro negro? Tu pico hace saltar las rocas. Tu imperio enlutado vuelve ilusorios los precarios límites entre el hierro y el girasol, la piedra y el ave, el fuego y el líquen. Arrancas a la altura, réplicas ardientes. La luz del cuello de vidrio se parte en dos y tu negra armadura se constela de frialdades intactas. Ya estás entre las transparencias y tu penacho blanco ondea en mil sitios a la vez. Cisne ahogado en su propia blancura, te posas en la cima y clavas tu centella. Después, inclinándote, besas los labios congelados del cráter. Es hora de estallar en una explosión que no dejará más huella que una larga cicatriz en el cielo. Cruzas los corredores de la música y desapareces entre un cortejo de cobres. Gran mundo. Habitas un bosque de vidrio, el mar de labios delgados, el mar de las 5 de la mañana. Centellea a las puertas de tu dormir, cuando lo rozan tus ojos. Su lomo metálico brilla como un cementerio de corazas. El mar amontona a tus pies espadas, azagallas, picas, ballestas, dagas. Hay moluscos resplandecientes. Hay plantaciones de joyas vivas a tus alrededores. Hay una pecera de ojos en tu alcoba. Duermes en una cama hecha de un solo fulgor. Hay miradas entrelazadas en tus dominios. Hay una sola mirada fija en tus umbrales. En cada uno de los caminos que conducen hacia ti, hay una pregunta sin revés. Un hacha, una indicación ambigua de su inocencia, una copa que contiene fuego, otra pregunta, que es solo un tajo, muchas viscosidades lujosas, una espesura de ilusiones entretejidas y fatales, en tu alcoba de telarañas dictas edictos de sal, te sirves de las claridades, manejas bien las armas frías, en otoño vuelves a los salones. Gran mundo. Castillo en el aire. A Blanca y Fernando Sicilo. Silo. Szyzlo. Castillo en el aire. Ciertas tardes me salen al paso presencias insólitas. Basta rozarlas para cambiar de piel, de ojos, de instintos. Entonces me aventuro por senderos poco frecuentados. A mi derecha, grandes masas de materiales impenetrables. A mi izquierda, la sucesión de fauces. Subo la montaña como se trepa esa idea fija que desde la infancia nos amedrenta y fascina, y a la que, un día u otro, no tenemos más remedio de que encararnos. El castillo que corona el peñasco está hecho de un solo relámpago, esbelto y simple como un hacha, erecto y llameante. Se adelanta contra el valle con la evidente intención de hendirlo. Castillo de una sola pieza, preposición del ave irrefutable. Se canta dentro, se ama o se degüella. El viento amontona estruendos en mi frente y el trueno establece su trono en mis tímpanos. Antes de volver a mi casa, corto la florecita que crece entre las grietas, la florecita negra quemada por el rayo. Viejo poema. Escoltado por memorias tercas, subo a grandes pasos la escalinata de la música. Arriba, en las crescas de cristal, la luz deja caer sus vestiduras. A la entrada, dos surtidores se yerguen, me saludan, inclinan sus penachos parlanchines, se apagan en un murmullo que asiente, poen pompas hipócritas. Adentro, en habitaciones con retratos, alguien que conozco juega un solitario empezando en 1870. Alguien que me ha olvidado escribe una carta a un amigo que todavía no nace. Puertas, sonrisas, pasos G2, cuchicheos, corredores, por donde la sangre marcha al redoble de tambores enlutados. Al fondo, en el último,
Cuarto, la lucecita de la lámpara de aceite. La lucecita deserta. Moraliza. Debate consigo mismo. Me dice que no vendrá nadie, que apague la espera, que ya es hora de echar una cruz sobre todo y echarse a dormir. En vano geo mi vida. Mi rostro se desprende de mi rostro y cae en mí como un silencioso fruto podrido. Ni un son, ni un ay. Y de pronto, indecisa en la luz, la antigua torre erguida entre ayer y mañana, esbeltez entre dos abismos. Conozco, reconozco la escalera, los gastados escalones, el mareo y el vértigo. Aquí lloré, aquí canté. Estas son las piedras con que te hice, torre de palabras ardientes y confusas, montón de letras desmoronadas. No, quédate si quieres, a rumiar al que fuiste. Yo parto al encuentro del que soy, del que ya empieza a ser, mi descendiente antepasado, mi padre y mi hijo, mi semejante de semejante. El hombre empieza donde muere. Voy a mi nacimiento. Un poeta. Alole y Claude Roy. Música y pan. Leche y vino. Amor y sueño. Gratis. Gran abrazo mortal de los adversarios que se aman. Cada herida es una fuente. Los amigos afilan bien sus armas, listos para el diálogo final, el diálogo a muerte para toda la vida. Cruzan la noche los amantes enlazados con junción de astros y cuerpos. El hombre es el alimento del hombre. El saber no es distinto del soñar, el soñar del hacer. La poesía ha puesto fuego a todos los poemas. Se acabaron las palabras, se acabaron las imágenes. Abolida la distancia entre el nombre y la cosa. Nombrar es crear e imaginar, nacer. Por lo pronto, coge el asadón, teoriza, sé puntual, paga tu precio y cobra tu salario. En los ratos libres pasta para reventar, hay inmensos predios de periódicos. O desplómate cada noche sobre la mesa del café, con la lengua hinchada de política. Calla o gesticula, todo es igual. En algún sitio ya prepararon tu condena. No hay salida que no se dé a la deshora, al patíbulo. Tienes los sueños demasiado claros, te hace falta una filosofía fuerte. Aparición. No vayan a pensar que estudié en esta escuelucha, ¿eh? Yo soy de esos de carrera trunca forever. Vuelan aves radiantes de estas letras. Amanece la desconocida en pleno día. Sol, rival del sol. E irrumpe entre los blancos y negros del poema. Pía en la espesura de mi asombro. Se posa en mi pecho con la misma suavidad inexorable de la luz que reclina la frente sobre una piedra abandonada. Extiende sus alas y canta. Su boca es un palomar del que brotan palabras sin sentido. Fuente deslumbrada por su propio manar. Blancuras atónicas de ser. Luego desaparece. Inocencia entrevista que cantas en el pretil del puente a la hora que yo soy un río que desierta en lo oscuro. ¿Qué frutos picas ahí arriba? ¿Qué ramas? ¿Qué árbol? Cantas los cantos de altura. Dama huasteca. Ronda por las orillas, desnuda, saludable, recién salida del baño, recién nacida de la noche. En su pecho arden joyas arrancadas al verano. Cubre su sexo la hierba lacia, la hierba azul, casi negra, que crece en los bordes del volcán. En su vientre un águila despliega sus alas, dos banderas en migas enlazan. Reposa el agua, viene de lejos, del país húmedo. Pocos la han visto. Diré su secreto de día, es una piedra al lado del camino. De noche, un río que fluye al costado del hombre. Dama huasteca. Ser natural. A Rufino Tamayo. 1. Despliegan sus mantos, extienden sus cascadas, develan sus profundidades. Transparencia tornada a fuego, los azules. Plumas coléricas o gajos de alegría, deslumbramientos. Decisiones imprevistas, siempre certeras y tajantes. Los verdes acumulan humores, mastican bien su grito antes de gritarlo. Frío y centellante en su propia espesura. Innumerables, graduales, implacables, los grises se abren paso a cuchilladas netas, a clarines impávidos. Colindan con lo rosa, con lo llama. Sobre sus hombros descansa la geometría del incendio. Indemnes al fuego, indemnes a la selva, son espinas dorsales, son columnas, son mercurio. En un extremo arde la media luna, no es joya. No es joya ya, sino fruta que madura al sol interior de sí mismo. La media luna es radiación, matriz de madre de todos, de mujer de cada uno, caracol rosa que canta abandonado en una playa,
águila nocturna. Y abajo, junto a la guitarra que canta sola, el puñal de cristal de roca, la pluma de colibrí y el reloj que se roe incansablemente las entrañas. Junto a los objetos que acaban de nacer y los que están en la mesa desde el principio, brilla en la tajada de sandía, el mamey incandescente. La rebanada de fuego. La media fruta es una media luna que madura al sol de una mirada de mujer. Equidistantes de la luna frutal y de las frutas solares, suspendidos entre mundos enemigos que pactan en este poco de materia elegida, entrevemos nuestra porción de totalidad. Muestra los dientes, el traga aldabas. Abre los ojos el poeta, lo cierra la mujer. Todo es. Arrasan las alturas jinetes enlutados. Los cascos de la caballería salvaje dejan un reguero de estrellas. El pedernal eleva su chorro de negrura afilada. El planeta vuela hacia otro sistema. Alza su cresta encarnada en el último minuto vivo. El aullido del incendio rebota de muro a muro, de infinito a infinito. El loco abre los barrotes del espacio y salta hacia dentro de sí. Desaparece al instante, tragado por sí mismo. Las fieras roen restos del sol, huesos atrales, astrales y lo que aún queda del mercado de Oaxaca. Dos gavilones picotean un lucero en pleno cielo. La blida fluye en línea recta, escoltada por dos riberas de ojos. A esta hora, guerrera, y de salves el que pueda, los amantes se asoman al balcón del vértigo. Ascienden suavemente espiga de dicha que se balancea sobre un campo calcinado. Su amor es un imán del que cuelga el mundo. Su beso regula las mareas y alza las esclusas de la música. A los pies de su calor, la realidad despierta, rompe su cáscara, extiende las alas y vuela. 3. Entre tanta materia dormida, entre tantas formas que buscan sus alas, su otra forma, surge la bailarina, la señora de las hormigas rojas, la domadora de música, la ermitaña que vive en una cueva de vidrio, la hermosa que duerme en la orilla de una lágrima, se levanta y danza la danza de la inmovilidad. Su ombligo concentra todos los rayos, está hecha de las miradas de todos los hombres, es la alabanza que equilibra deseo y saciedad, la vasija que nos da de dormir y de despertar. Es la idea fija, la perpetua arruga en la frente del hombre. La estrella sempiterna, ni muerta ni viva. Es la gran flor que crece del pecho de los muertos y del sueño de los vivos. La gran flor que cada mañana abre lentamente los ojos y contempla sin reproche el jardinero que la corta. Su sangre asciende pausada por el tallo hinchado, tronchado, y se eleva en el aire. Antorcha que arde silenciosa sobre las ruinas de México. Árbol, fuente, árbol surtidor, arco de fuego, puente de sangre entre los vivos y los muertos. Todo sin inacabable nacimiento. Valle de México. El día despliega su cuerpo transparente, atado a la piedra solar. La luz me golpea con sus grandes martillos invisibles. Solo soy una pausa entre una vibración y otra. El punto vivo, el afilado. Quieto punto fijo de intersección de dos miradas que se ignoran y se encuentran en mí. Pactan, soy el espacio puro, el campo de batalla. Veo a través de mi cuerpo, mi otro cuerpo. La piedra centellea, el sol me arranca los ojos. En mis órbitas vacías dos astros alistan sus plumas rojas. Esplendor, espiral de alas y un pico feroz. Y ahora, mis ojos cantan. Asómate a su canto, arrójate a la hoguera. Lecho de lechos. En el fin del mundo, frente a un paisaje de ojos inmensos adormecidos, pero aún destellante, me miras con tu mirada última. La mirada que pierde cielo, la playa se cubre de miradas, escamas resplandecientes. Se retira la hora de oro líquido, tendida sobre la lava que huye. Eres un gran témpano lunar que enfila hacia el aire, un pedazo de estrella que cintilla en la borca del cráter. En tu lecho vertiginoso te enciendes y apagas, tu caída me arrastra, herida que parpadea. Círculo que cierra sus pestañas, negrura que se abre, despeñadero en cuyo fondo nace un astro de hielo. Desde tu caer, me contemplas con tu primer mirada, la mirada que pierde suelo. Y tu mirar se prende al mío, te sostiene en vilo mis ojos, como la luna, la marea encendida. A tus pies, la espuma degollada canta el canto de la noche que empieza. Lecho de lechos.
el sitiado. A mi izquierda, el verano despliega sus verdes libertades, sus claros y cimas de ventura, follajes, transparencias, pies desnudos en el agua, sopor bajo los plátanos y un enjambre de imágenes revoloteando alrededor de mis ojos entrecerrados. Canta el mar de hojas, zumba el sol, alguien me espera en la espesura caliente, alguien ríe entre los verdes y los amarillos, y inclinado sobre mí mismo, me defiendo, aún no acabo conmigo. Pero insisten a mi izquierda ser hierba para un cuerpo, ser orilla que se desborona, embestida dulce de un río que avanza entre meandros. Sí, extenderse, ser cada vez más. De mi ojo nace un pájaro, se enreda la vid. En mi tobillo hay una colmena. En mi oreja derecha maduro, caigo con un ruido de fruto. Me picotea la luz, me levanto con el fresco, aparto con el pecho las hojas obstinadas. Cruzan ejércitos de alas en el espacio. No, no cedo. Aún no acabo conmigo. A mi derecha no hay nada. El silencio y la soledad extienden sus llanuras. Oh mundo por poblar, hoja en blanco. Peregrinaciones, sacrificios, combates cuerpo a cuerpo con mi alma. Diálogos con la nieve y la sal. Cuántas blancuras que esperan erguirse. Cuántos nombres dormidos prestos a las alas del poema. Prestos a ser alas del poema. Horas relucientes, espejos pulidos por la espera, trampolines del vértigo, atalayas del éxtasis, puentes colgantes sobre el vacío que se abre entre dos exclamaciones, estatuas momentáneas que celebran durante una fracción de segundo el descenso del rayo. La hierba despierta se echa a andar y cubre de viviente verdor las tierras áridas. El musgo sube hasta las rocas y se abren las nubes. Todo canta, todo da frutos, todo se dispone a ser. Pero ya me defiendo, aún no acabo conmigo. Entre extenderse y erguirse entre los labios que dicen la palabra y la palabra, hay una pausa, un centelleo que divide y desgarra. Yo aún no acabo conmigo. El sitiado. Himno futuro, a Mario Vargas Llosa. Desde la baja maleza que me ahoga, le veo brillar. Alto y serio, arde, inmóvil, sobre la cima de sí mismo chopo de luz, columna de música, chorro de silencio. Al verlo allá arriba, mi orgullo incendia haces de palabras, fragmentos de realidades, realidades en fragmentos, hojarasca, llamarada que resuelta en humo, y sobre mi fracaso se precipitan gatos insidiosos, los razonamientos de medianoche, las sonrisillas en fila india, la jauría de las risotadas. Los refranes me hacen guiños, me excomulga la cordura, los preceptos me tiran de la manga, yo me arriesgo el sombrero. Levanto el cuello de mi gabán y me echo a andar, pero no avanzo. Mientras marco el paso, él arde allá, sobre la roca, inoído. Sé que no basta quemar lo que ya está quemado en nosotros. Sé que no basta dar, hay que darse, y hay que recibir. No basta ser la cumbre monda, el hueso pulido, la piedra rodada. No basta la lengua para el canto, hay que ser la oreja, el caracol humano en donde Juan graba sus desvelos, María sus vaticinios, sus gemidos, Isabel su risa, Joaquín, Isabel, sus gemidos Isabel, su risa Joaquín, lo que nosotros solo quiere ser, no es, no será nunca. Allá donde mi voz termina y la tuya empieza, ni solo ni acompañado nace el canto. Mas cuando el tiempo se deshaga del tiempo, y solo es boca y grandes muelas negras, gaznate sin fondo, caída, animal en un estómago, animal siempre vacío. No queda sino entretener su hambre con canciones bárbaras, cara al cielo, al borde de caer. Tarareo el canto del tiempo. Al día siguiente no queda nada de estos gorgoritos. Y me digo, no es hora de canto sino de balbuceos. Déjame contar mis palabras, una a una, arrancadas a insomnio y a ceguera, a ira y desengano. Son todo lo que tengo. Todo lo que tenemos. No es tiempo, no ha llegado el tiempo. Siempre es deshora y demasiado tarde. Pensamiento sin cuerpo, cuerpo bruto. Y marco el paso. Pero tú, himno libre del hombre libre, tú, dura pirámide de lágrimas, llama tallada en lo alto del desvelo, brilla en la cima de la ira. Canta, cántame, cántanos. Vino de música, columna de luz, chopo de fuego, chorro de agua, agua al fin, palabra del hombre para el hombre.
hacia el poema. Punto de partida. 1. Palabras. Ganancias de un cuarto de hora arrancado al árbol calcinado del lenguaje. Entre los buenos días y las buenas noches. Puertas de entrada y salida, y entrada de un corredor que va de ninguna parte a ningún lado. Damos vueltas y vueltas en el vientre animal, en el vientre mineral, en el vientre temporal. Encontrar la salida, el poema. Obstinación de ese rostro donde se quiebran mis miradas. Frente armada, invicta ante un paisaje en ruinas, tras el asalto al secreto, melancolía del volcán. La benévola jeta de piedra del cartón del jefe, del conductor, fetiche del siglo, los yo, tú, él, tejedores de telarañas, pronombres armados de uñas, las divinidades sin rostro abstractas, y él y nosotros, nosotros y él, nadie y ninguno. Dios Padre se venga en todos estos ídolos. El instante se congela, blancura compacta que ciega y no responde y se desvanece temprano, empujando por corrientes circulares a devolver. Arrancar las máscaras de la fantasía, clavar una pica en el centro sensible, provocar la erupción. Cortar el cordón umbilical, matar bien a la madre, crimen que el poeta moderno cometió por todos, en nombre de todos. Toca al nuevo poeta descubrir a la mujer. Hablar por hablar, arrancar sones a la despedrada. Escribir al dictado lo que dice el vuelo de la mosca. Ennegrecer. El tiempo se abre en dos. Hora del salto mortal. 2. Palabras, frases, sílabas. Astros que giran alrededor de un centro fijo. Dos cuerpos. Muchos seres que se encuentran en una palabra. El papel se cubre de letras indelebles. Que nadie dijo. Que nadie dictó. Que han caído ahí. Y arden y queman y se apagan. Así pues, existe la poesía, el amor existe, y si yo no existo, existes tú. Por todas partes los solitarios forzados empiezan a crear las palabras del nuevo diálogo. El chorro de agua, la bocanada de salud, una muchacha reclinada sobre su pasado, el vino, el fuego, la guitarra, la sobremesa, un muro de terciopelo rojo en una plaza de pueblo, las aclamaciones, la caballería reluciente entrando a la ciudad, el pueblo en vilo, himnos, la irrupción de lo blanco, de lo verde, de lo llameante, lo demasiado fácil, lo que se escribe solo, la poesía. El poema prepara un orden amoroso, prepara un hombre sol y una mujer luna, el uno libre de su poder, la otra libre de su esclavitud, y amores implacables rayando el espacio negro, todo a deceder a esas águilas incandescentes. Por las almenas de tu frente el canto alborea, la justicia poética incendia campos de oprobio, no hay sitio para la nostalgia. El yo, el nombre propio. Todo poema se cumple a expensas del poeta. Melodía futuro, árbol inmenso de follaje invisible. En las plazas cantan los hombres y las mujeres el canto solar, surtidor de transparencias. Me cubre la marejada amarilla. Nada mío ha de hablar por mi boca. Cuando la historia duerme, habla en sueños. En la frente del pueblo dormido el poema es una constelación de sangre. Cuando la historia despierta, la imagen se hace acto. Acontece el poema. La poesía entre la acción. Merece lo que sueñas. Octavio Paz. Águila o Sol, de Octavio Paz, se terminó de imprimir y encuadernar en mayo del 2016, en impresora y encuadernadora Progreso, SADCB, Casa de San Lorenzo, bla bla bla. El tiraje fue de 2.300 ejemplares. Pues muchas gracias, niños, niñas, chamacos, chamacas, y todo lo que hay en medio. La lectura es un privilegio. La cultura es un privilegio. Así que compártela, presúmela, repártela y ayúdala a los demás a encontrarla. Sin más por el momento, sin más que decir por el momento, nos vemos pronto. Yo soy, fui y seré Barbitas. Besos, pónganselos en donde ustedes quieran. Recuérdenos dejar un comentario, un like, un dislike, suscribirse o no suscribirse, pero su participación es importante para que sepamos qué es lo que quieren de este bonito canal, aunque honestamente me vale madres porque el canal es mío. Nos vemos.